Bilmem, babam onun dibini niye gazmış. Önüne nerede bunun? Tişört götürüyorum. Götür şimdi. Orada ilacı elledi. Ondan sonra üstünü başını yıkadık biz onu. Allah. O hale Ben geldi. yıkamışım, yani. Hattas ya. Bundan çocuğu yıkasaydınız. Çekti mi? Hı hı. Bak şunları yontacağım ben elim. Ne pişirecek anneanne? Ne pişecek? Sana soruyorum ben. Ya oğlum birisi iş yaparken niye peşine geliyorsunuz siz ya? Atlas. Burada bak oyuncak var, gel. Barlas. Ya bir sürü oyuncağınız var orada oyuncağını oynamıyorsunuz. Kaydıraktan kayın hadi. Kaydırağı getir şuraya. Dede. Nana. Ay biber kırdım. Tüh. Allah Allah. Kimse girmesin bu seraya ya. Giren hep zararlıkla çıkıyor. Ben de domatesin kafasını gördüm dün akşam. Domatesler gene bağ isteyle baksana. Yatmışlar şu altına. Onlar o yüzden bağlamadım. Küçük ne diyorlar ona? Çeri domates. Hı hı. Mecbur o da bağlanacak. Çeri bağlanmıyor dedin ya. Bağlanmayı demedim. Dallarını çok kesmeyeceğim. Çeriyle dedim. Al bunları da. Bu vardı evde. Sen bunları niye koparıyorsun? Ne bileyim ben. Orada daha çok semizot. Ben yok demedim. Onlar yabani herhalde. Gerçi. İyi değil. Bu sene böyle yeşil. emin- Anne tavuklara bak anne. Baksana ektiklerim anca bitiyorlar. Ay ne yapıyorsunuz siz orada? Yatak bölgeye girmek yok. Ay aşağıda girmişler. Beyazlar aşağıda. Dur. Aşağıdan yukarı getirsene. Var ya gel gel. Korkuyorum. Her yer ot olmuş. Kış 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 kış. Kış kış kış. Bunlar büyüdü de adama kaynıyor yahu. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Bir şey olmuş. Ne olmuş? Olu şey olmuş yüzülmüş. Atlas sen bir şey yaptın. Yok ya düşmüş. Gel hadi gelin. Gel yavrum hadi. Gel kapıyı kapatalım gel. Maşallah büyüyüverdiler değil mi? Gel yavrum gel. Zaten çok da küçük değillerdi. Atlas sen hangisini beğeniyorsun? Sarıları mı? Beyazlar zaten çok uyanık. Onlar hemen bak. Ben her gün bağ yapıyorum. Bugün de güney yengemi topladım. Dünküleri güney yengemi topladıydım. Ne oldu? Ben de çıkacağım diyor oraya. Hayır. Sen birazdan anne insin. Anne insin. Anne insin oradan. Ondan sonra. Yetişmedi değil mi sandalyenin anlamı? Yetişirim de. Aa, beni rahat bırakmıyor ki. Barlas hayır. Şimdiye daha niye çıkmadın? Uykusu var çünkü uyutan diye çok uğraştım. Arabada sallayalım mı? Hı hı. Ay memesi yok ama evde meme. Yo, meme buralardaydı. Ana, meme buralardaydı. Atlas sen memeyi gördün mü? Varlası. Seneye burada da olur artık. Büyüyorlar. Öbür tarafında da var bir dalında ama. Alt tarafta bak alabilecek misin aşağıda? Memeyi araya bak. Memeyi attı çünkü bir yere o. Yuvarda aslında dedim ama. Allah Allah. Bebek arabasının içinde olabilir. Atlas. Bebek arabasının içinde olabilir. Tamam. Burada yok artık. Aşağıya gidelim. İki tane var da. Nerede ya? Şu bak.
Ha işte onunla. Şu alt dalda bak. Ha işte orada. Tamam mı? Burada yok başka. İniyorum. Ben onun için demem. Yani topladıkça büyür şey de. Bayağı bro. Ay. Ha şunları mı dedin? Hı. Hep çekme. Ben onları aldırasıya kadar. Geri koy vereceğim. Çocuk gibi büyütüyorum ben onu. Bak Ay, maşallah pardon. yani. Kırdın değil mi? Girdim. Ay tüh. Çok küçükler alma. Güney yengem sevmez küçükleri. Onları bir tek ben sararım. Sabırlı sabırlı. Yo orada küçükleri de güzel oluyor ya. Ama o büyük Ben seviyor. oradan aşağıdan toplayıvereyim. Bak bak şurada da bak. Tamam. Ben yontucuydım da o yüzden. Şuraya Ne çekti? yontucuydım şeylerini atlarını. Onlar yontulmaz ki çok küçük onlar. Memeyi bulamadım maalesef. Bugün maalesef yapacağım. Ay. Burayı kazmışım düşüyordum. Anne kokuna bak ta nerede? Hani Kedileri kovalım. tahtalar odunun içinde. Kuşlar şey. Ben onlar pişmez diye tahmin ettiydim. Altında şey yoktu. Annem duası ne diye? Dönüp dolaşıp beni buluyor ya. Önce öyle yapıyormuş gibi davranıyorlar. Ucunda falan takılıyorlar herkes. Ayağına vurarsın. Hayır, hayır, hayır. O sopayı bana ver. Sopayı bana ver. Ayağına vurdu bak. Ulan oradan bana bir tane küçük sopa kestiklerimi yapmışsın. Ta emziği arayacağım. Dur. Yok. Hiçbir yerde yok. Şu baltaları ben saklayayım da şuraya. Şuraya tavukların oraya girdik değil mi biz? Bunlara baktı mı? Yok. Emziğini atmış yok. Nerede buldunuz bebeği? Şurada. O 10 kere geçtim oradan ya. Oradaymış. Babam buldu. O değil zaten. Sakin olun. Ben bulurum beni. Şu gayrakların içinde buldu. Allah Allah. Buradayım şurada. Gözümüzün önünde. Çünkü ben orada dedim size. Ay bir mutlu oldu ama var ya. Meme böyle bulundu da iyi. Oldu. Bak biliyorsa ki gibi değil. Biliyorsa katiyen dalgalanmaya ateş ya. Niye öyle oldu ben bilmiyorum. Bir de bilmiyorum ki sen bunu hemen çektin o zaman çekmediğiniz ki şeysini ateşini geri. Hayır. Küçük odun yandı orada arkada hep odun yandı. Hiç böyle dumanı bile tütmedi. Olduğu yerde kömeselendi. Rüzgar yoktu hiç. Masaya oturak olmuşlar. İkisi. Allah Allah. Adam Allah'ım ben ne diyorum? Salemce mi deseydin ya. Gidiyor. Yengeme çığır. Salemca. Bu ne yengeme de söyle. Anneciğim bak şöyle geç. Güzel yemeğinizi yiyin herkes. Ben onları koyversim aslında. Yo bu arası verdim bir tane ben. Allah Allah. Atma ya Ebru yeme ya. Ya. Ne yemez ki? Bir şey mama gider. O ama böyle şeyleri sevmiyor. Bulgur pilavı, pilav, makarna. Bak makarna de ya oradan da ara. Mamam de ya. Bir de ekmek yediler ya yerde. Bak bak. Hay. Doğru değil mi? Tuz sepiyorduk değil mi öyle olunca? Sepen mi?
Ateşini koydum ya. Hemen tutuşuyor. Patlıcanları koyayım mı şuraya? Şu. Patladı. Ama şeyle neyden patlatacağım? Tırnağımla patlatıvereyim. Olmaz. Çubuğunla da yapabilirsin. Ay patlama ya. Ana o. Bak bak. Eline geçirirsin ya. Hı. Miau. Au. Elim yandı. Of. Arkadaşımdan çekeydin. Bak bak. Kedinin taklidini yapıyor. Gene cizmeleri giymeye gitti bak bak. Aa niye acaba? Hastalık oldu herhalde onda ya. Acaba rahat mı hissediyor kendini öyle? Ayağıma değil bir şey girmez de ya. Şurada burada oturuyoruz. Buradan doğru bakıyor. Aa de benim ayakkabılıkta de cizmelerim ne güzel görünüyor değil mi anne de ya? Hayır çocuğu siz yaptınız. Dizme giyince kene yapışmayı dediniz ya. Ondan sonra oldu öyle o. Hayır. Bak bak beni yiyecek ya. Masaya çıkar kediler. Gül yengem de boya yaptıracakmış da. Ha. Ondan sonra dolabın üstünde bir şey var alamadım. Yemek yiyince gel dedi. Öyle dolaba. Ya ne diyorlar ona? Yatak odasında dolap oluyor ya. Onun üstünde bir şey vardı ya. Varmış orada demin de. Gelmişken bizim balkonda var döşesin. Lan yavrum çoraplarınla gelme lan. Boş ver ya. Eve çıkınca yıkıyor zaten. Ne çorapların lan? Öyle de böyle de yıkanıyorlar. Aslında biz yıkamak istemesek de yıkanmak istiyorlar değil mi? Yani. Suyu açık olmuş Atlas dün akşam beni yıkamayacaksın herhalde de bu akşam da ya. Ay yavrum ne laf mı yavrum? Kötü. Duman geliyor yüzüne. Aman geliyor oğluşuma. Testere adam bu. Bunun adı testere adam olsun değil mi Atlas? Devamlı elinde tamir aletleri. Hayır. Atlas. Bak ondan 2 tane var. Sen nereye çekiyorsun? Birisini versene. Hadi eve çık da al da gel. Bak orayı attı kabuğu yakıyor yumurta şeysini. İnat işte inat insan böyle. Verecek oğlum verecek. Gel sen. Sen gel. Şimdi amcam Alman sucuğu koydu yere. Onu da yapıyor annem. Onu çiğ yiyebiliyorsun zaten be. Sen ne yapıyorsun? Anne? Ne yapıyorsun sen? Sen buraya ilaç mı yaptın? İlaç mı yaptın? Ver anneciğim. Otları annem oradan yapıyor. Ben de şurada dikenler vardı. Barlas elini yaktı. Ama anne elini dikene değdirdi, kanadı. Oradaki dikenleri yakıyorum. Yok edeceğim oradan. Anneannen kayboldu bak. Anneannen kayboldu. Al. Al. Ulan yoruldum işte. Yavrum buradayım ben burada. Bak buradayım ben. Sen beni görüyor musun? Yakında beni tutuklayacaklar. Ben şimdi geleceğim. Şey atma koku yapar. Onu atmayayım ya. Yaptım sadece şunu attım. Güllerin dallarını attım. Çünkü canı yakıyorlar. Evet. Şimdi baksana otlara bak otlara. Ne çok otlanmış burası. Anne hafifle yapıyorsun. Evet içine girme aşkım. Koyduğum yere bak ne güzel oluyor ama. Ne oldu yavrum öyle gel işte gel. Bir şey olmaz gel. Atlas yapma.
Şöyle şuraya tam da. Ne oldu? Onu elinden bırakır mısın Atlas? Hayır. Ne o? Hayır hayır atma. Plastik kokar. Ben sadece otları yaktım. Elleme. Tamam ben de Öyle ot değil oğlum onlar. Bak canını yakar. Barlas elini kopardı. Barlas'ın elini acıttı. Anne o zaman ne oldu? Acıdı eli. Eline diken battı orada. O yüzden yaktım onları. Kopardıysa ne oldu? Kopardığında ne oldu? Sen niye hiç laftan anlamıyorsun Atlas? Anne kopardı ya yine. Böyle yok. Parmağını kopardı değil mi? Yok ayağını acıttı. Bak oramı da acıttım de ya. Acıdı ama Anlatıyor çok ona. ağrıdı. Kuru diken o çok acıttı onu. Atlas de kurtar de ya. Kaçağım evde kurtarıyor. Çok ot basmış. Atlas kurtar. Atlas sen ne yapıyorsun? Hey, ilaçlama yaptım oraya bak atla. İlaç var onda. Tamam. Bundan sonra mı gideceksiniz değil mi? Evet. Bir de. Sen de eve gitti. Ben bana çıkmadan ben eve gidemedim. Ne diyor? Sen balkon çıkmadan diye eve gidiverdim de. Demek ki gandumuş. Oralarda bir yerde. Ateş yapıyor. Ateş yapıyor yine bir. Söylemesene Atlas. Ateş yakmak yasak ya. Bir şey söyleyeyim. Dünya duyuyor sizi zaten. Bak ne diyor ne diyor. Anne Kontrolüm altında. Her şey kontrolüm altında. Korkmayın. ama bizim hortum da artık. Polis görmeden de ateşimizi yaktık diye. De. Polise çağırmadan ya. Yok biz kontrollü yaptık ya. Vallahi ne bağırıyorsun ya? Of bunun da uyku saati geçti. Hayır yarın bir gün fasulyeler dökünce yılan olsa ne olacak? Görünmez. Şimdi ama yununca bastığım yer gözüküyor en azından. Yani boğulmuş bunlar baksana yazık. 3-4 sıra yaptım ama 2 akşamdan beri. Burada ilaç yok değil mi? Islaklık var. Yok çiğ almıştı belki. Ama fasulyelerde gumuç var. Onları ben her gördüğümü sepiyorum işte bak şurada da var. Elimde şişe vardı benim nereye koydum? Şeyler koklanmış biliyor musun? Fazlalar hani kok şey sektik ya küçük gündürü. Bir tanesi çıktı kocaman olmuş. Balas düşersin. Tırnakların acıdı. Bak etini insanın parmaklarına yalaya. Benim dün akşam parladı. Atlas onu, Balas onu bırak aşkım bırak. Bırak. Bırak anneciğim. Bırak onu. Eyvah. Bana ver annem onu sen. Bana lazım aşkım lazım ver. Boş ver Geri sana. dönüyor bak lazım dedim değil. Anne. Geri Fasulye sokma mi? şansımız var mı? Yok bu kuraklı tutar ama Aa, hazır şey. Bak ben o yüzden işte sakin yapılması lazım bu işle. Sen ne diyorsun? hiçbir zaman sakin olamadım. Atlas. Atlas de ya. İkimiz de bahçede çay kim yapacak? Vallahi bilmiyorum. Hadi siz gidin. Ey yavrum. Sallama. O da fasulye de ayaklarını çıkaran diyor. Şey. Hayır dede kızar. Barlas hayır. Aman bununla bahçede bir iş mi olur ya? Ne zaman yapabileceğiz bilmiyorum ki. Barlas anneciğim yapma ne olursun bak. Dayakları çıkarıyor Ebru. Hayır ona fasulye verecek. Bak bak mama yiyeceğiz ondan mama. Bak şu çayır gibi bir otlar var ya ayrı otu var ya. Bak bunlar yarın bir gün hani insan eteğine yapışıyor ya bak. Bunları böyle kökünden sağ bunları. Onlar şey olacaklar işte o şeyden. Düz. Düz. Ot yondum diye Barlas.
Yön yavrum oraya bahçeye yön. Bir tane semizotuyla karşılaştım. Var aralarda be. Ben onları alan da mı uğraşacağım bana ne? Anne. Annem Nereye gideceğim ben? Baba. babaya gitti ya. Nereye babaya gideceğim? Baban nerede? Hatay'da baban. Gidemez. Çok uzak. Onları gazmayla andırmalı. O ayrı kutu çok var onlarda bak. Havda ya. Köpek geldi değil mi? Köpek. Dün akşam köpek nasıl saldırdı ama. Rüya Annem gibi. yiyecek köpek diye bağırıyorum. Emre dedi sus. Daha o millet duyacak diyor görmüyor musun? Beni orada yeseler. Havda var, havda bak. Öyle mi bağırdı yavrum? Dıt de bak bak. Hay köpeğin kapmaz oğlum kapmaz değil ya. Belki kapacak. Oluyor bak bak. Ayağa bak. Balas kazma. Ay, ah elimde ne var? Onu bana azıcık ver. Bana ver, bana ver. Bak bak bak. Hoppa. Aldık. Dedeye git dedeye. Bak cici var şu an ciciye git. Bak bak han yapacakmış cici. Aç ama al. Açtım şimdi. Al. Bak şöyle. Sen bu kazmalarla bu ortalık kutunu bulacaksın. Şu bir tane cinek otu var ya. Hı. Sıcak yarım bir insanın her yerine. Parmağımı acıttım. Tabii 5 dakika daha. Hı hı. Baksana ben dün akşamdan beri yanıyorum. Sen büyüksün anne. Sen küçük müsün ne? Ben bunları eve çıkaramıyorum. Ya gerçi eve çıkarsam ne yapacağım? Evde de zapt edemiyorum. Evde azıcık tablete falan baksın ya. Atlas. Eve gidelim mi Atlas? Dede. Oradan çağır ya. Şunları soruyor işte halam oyuncağı diye. Şunları. Tülce kim? Bunları, yok, Yok. sirkem. Sirkem. Sen bunları ne zaman vakit bulacaksın da? Yerde Niye al onlar bak var, şey bunlar delik da. delik olmuş? Öyle oluyor. Bunun modeli böyle. Ay ay. Eve çıktım şöyle bir kek yapam dedim. Çikolatalı yeri kalıpta kaldı. Her zaman pat diye çıkar. Bugün çıkmadı. Neyse artık böyle yiyeceğiz değil mi Atlas? Bunu kim yiyecek? Kalıptakini. Evet. Çayımızı da demledik. Anne ben yerim oradakini. Evet çayımızı demledik şimdi kek yiyeceğiz. Sen alkış yapıyor mu? Bak oraya ne attın sen? Ne attın oraya? Evet şöyle çayımızı içtik. Çocukları rahatlaştırdık, uyuttuk derken bayağı bir geç oldu saat. Dedim ben gündüz bir şey yapamıyorum hani çocuklardan dolayı. Onları eğlendirmek, işte oyun oynatmak falan derken zaten akşam oluyor. Dedim şöyle bir mutfak dolabını bir geçeyim, sileyim dedim. Saat de bayağı geç oldu ama neyse ben bunu hızlandırdım. Daha iyi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.